Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 52. Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ hkawˇ, awˬ to maˇ hkawˇ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ leuˆ k'ai leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ laˇ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ nyi haꞈ shaˉ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve a loˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ chehˇ ve, te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui hk'oˆ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ tuˬ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ k'ai peuˬ. Caˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a nawˬ dawˇ law taˍ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ pfuhˍ awˬ pi, awˬ hk'oˆ lo kaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ maˍ puiˉ maˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ puiˉ tuˬ maˍ puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a na tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui g'a kaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve nawˬ ve awˬ lawn nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hteˇ leh nawˬ yaw laˇ tuˬ dawꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la hk'a te vuiˇ teˇ ceuˬ le le nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaˇ yiˇ ehˉ Sunday school a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kanˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o yaˇ yiˇ ehˉ Sunday school yaꞈ nyi ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve le, teˇ k'aˉ liꞈ ceh ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve le, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ le uiˍ la ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ liꞈ taˇ g'a ve k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o Facebook awˬ hk'aw keu jaˇ le. Oˇ ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ a ve chaw nyi a keꞈ shiˍ tiˉ g'a ve k'oˆ k'o, a loˉ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ te jaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve liꞈ henˇ ve chi cheuˬ ve chi nyi ma sha ve ha lehˬ ve yoˬ. Daꞈ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve cuˇ yiˍ henˇ ve cheuˬ leh daꞈ leh g'a ve hk'e le, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma pawˇ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e, oˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve chi cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a kanˉ te ve pa taw leh, yaˇ haꞈ co hpawˇ ha hpawˇ awˬ yaˇ piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ pa e, awˬ hawˍ awˬ haˆ g'a nyi haꞈ shaˉ ve, awˬ hawˍ awˬ haˆ g'a sheh k'ai chehˇ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui maˇ ve awˬ hawˍ awˬ haˆ chi co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ a yiˇ maˇ te leh hk'e te hpehˇ leh, hk'aˬ ve nyi sha k'o hk'e hk'aˬ hk'e ha lehˬ k'o chi hk'e te hpehˇ leh maˇ shawˍ shaꞈ tuˬ ve ceh ngaˬ hui te law k'o leh meuˇ k'o, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaˇ awˬ haꞈ ve yoˬ. Awˬ hawˍ awˬ haˆ awˬ haꞈ ve yoˬ, na g'a ve yoˬ. Yaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ haꞈ ve k'oˆ ve na g'a ve yoˬ. Na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ co ha hpawˇ teˇ hk'ehꞈ taˆ la tuˬ ve chi, awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te tuˬ ve chi, a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw yaˇ yehˉ maˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ k'aˉ le. Hk'e k'o hk'e leh a, yaˇ yehˉ ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a, k'ehˬ jaˇ ve uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw yaˇ yehˉ tiˉ maˇ heˆ, uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi htaˇ a yeˇ uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi htaˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Moˉseˍ htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve oˇ htaˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ htaˇ awˬ hk'e leh, nawˬ hui hk'e le Liꞈ hpu 66 law cawˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ hui hk'e le Liꞈ hpu kaˍ ve maˇ heˆ. Chi pa taw Moˉseˍ htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e g'a yuˬ cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ tuˬ pon Moˉseˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ zuhꞈ htaˇ, mui htaˇ, k'ai htaˇ, caˇ htaˇ, dawˬ htaˇ, kanˉ te htaˇ maˍ piˇ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 4 te leh 9 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Sunday school maˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui te law k'o, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh a yeˇ maˇ yuˬ leh hk'e te baˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ a k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˍ awˬ haˆ chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma nawˬ haꞈ a k'oˆ leh, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma te maˇ cawˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Nawˬ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh yoˬ hk'e te law k'o hk'e leh, nawˬ yehˬ shehˍ ma nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ haꞈ k'oˆ leh nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ le, yawˇ te gaˇ ve hk'e le hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ law k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ k'o. Haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o chaw yaˇ chaw maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve, haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o maˇ naˬ tcuh gaˇ ve, oˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh yaˇ naˬ laˇ k'o, hpehꞈ g'a ve law k'o k'o yaˇ naˬ oˇ chi ngaˬ hui a yuˬ keu leh yaˇ chehˇ sha tcuh gaˇ, ngaˬ hui maˇ chaw mawˇ naˬ gaˇ k'oˆ ve le. Chaw mawˇ hk'e leh naˬ laˇ k'o hk'e leh k'oˆ puiˉ ve law, oˉ k'oˍ naˬ law, awˬ to chiˇ aꞈ law, g'uˇ peˍ naˬ law k'oˆ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ g'a le. Yaˇ yehˉ chi maˇ k'oˆ puiˉ law, oˉ k'oˍ naˬ ve aˬ htoꞈ ma g'a maˇ k'oˆ puiˉ, mehˆ lawˇ mehˆ lawˇ te zuhꞈ teh laˇ k'o pa e dawˇ haˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve haꞈ ve pa taw leh yaˇ naˬ kaꞈ yaˇ haꞈ maˇ naˬ tcuh gaˇ, nawˬ hui maˇ chaw mawˇ naˬ gaˇ ve k'o, le chaw mawˇ hk'aw yuˬ keu gaˇ yaˇ na e tcuh gaˇ ve chi haꞈ ve k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve law k'o, nawˬ hui chi G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw kanˉ te chehˇ ve. Nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ k'oˆ law, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ ve, lawˇ paˍ nawˬ te ve chi maˇ cawˇ le nehˬ, mehˬ htawꞈ nawˬ te ve chi maˇ cawˇ le nehˬ, nawˬ te ve chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ vaˬ, nawˬ te ve chi shu te ve chi hk'e mehˆ vaˬ, nawˬ te ve chi miˬguiˬ awˬ liˇ aꞈ maˇ cawˇ vaˬ, nawˬ te ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ maˇ hawˍ vaˬ, chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ cawˇ vaˬ, piˇ ve k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve haꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu mawˇ hk'awˇ caˇ chehˇ kaꞈ, hk'e ce lawˇ paˍ le g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh chi hk'e ce k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve mehˆ. Teˇ pawˆ shu yuˬ g'a laˇ k'o nawˬ lawˇ paˍ ve k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'ai k'ai ve. Nawˬ ve yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh, maˇ k'oˆ, a yeˇ maˇ te shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve law k'o, nawˬ haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ve awˬ miˇ ma oˇ ve luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ k'oˆ law k'o a yeˇ g'a yuˬ ve hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˍ awˬ haˆ chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve awˬ lawn ceh ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ leh k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e ca k'oˆ puiˉ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ a yeˇ te paˍ teˇ moˍ, liꞈ hpu awˬ piˍ a yeˇ maˇ te paˍ teˇ moˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 18 te 20 awˬ hk'aw kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai leh ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ k'oˆ ve, maˍ piˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ ve, maˍ piˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ hk'e leh, a yeˇ maˇ te te, yaˇ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh mui htuiˉ k'ehˉ ve le. Mui htuiˉ maˇ yuˬ piˇ a k'o hk'e leh, tawˇ yaw haˍ jaˇ, มือถือ maˇ yuˬ piˇ-a k'o hk'e leh a yiˇ kaꞈ maˇ te laˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te laˇ, chi pa taw leh มือถือ piˇ-a ve, liꞈ guiˇ tuˬ piˇ-a ve, oˇ hk'e k'o chehˇ puiˉ jaˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ nawˇ la kaꞈ oˇ มือถือ a ceh hk'e te htawˇ chehˇ laˇ nyi ma sha jaˇ k'o, nawˬ oˇ hk'e ceh te piˇ chehˇ law k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ te luˬ te sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi a yiˇ yuˬ leh ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ te chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ lonˉ ma ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 24, 27, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ 13, 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, Sunday school maˍ ve, pehˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw Liꞈ hpu maˍ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e te laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ nawˬ nawˬ na na a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ na g'a laˇ leh teˇ geh hpoˆ te laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh laꞈ sheh hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ kanˉ maˇ te, hkui sheh hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'ai, mawꞈ k'aw hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, uˉ k'oˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ lo maˇ ca shuˍ shaꞈ gaˇ, chi hk'e te k'o shu k'oˆ ve hkawˇ maˇ ca na gaˇ, shu k'oˆ shu hk'aiˉ shu beu ve k'o, nawˬ maˇ ca na gaˇ leh mui-a kaꞈ shu k'oˆ chehˇ ve k'o nawˬ-a. Chi pa taw leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ a yiˇ yuˬ leh te law k'o, nawˬ kaꞈ nawˬ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve yuˬ leh te law k'o, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh uiˍ la mvuh la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chi uiˍ la mvuh la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh a yiˇ uiˍ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Sunday school ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˍ daꞈ sheˆ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ho te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ yehˇ leh ngaˬ hui maˍ leh k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw ca nyi law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ leh teˇ geh kanˉ ho te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yehˇ leh kanˉ ho te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, awˬ chi ngaˬ te cawˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ le le tu la leh kanˉ te tuˬ, oˇ hpaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kaˍ maˍ kaˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ hpaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nuˇ ve teˇ yehˬ k'a ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ law vaˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve chaw mvuh la ve ceh teˇ hpawˇ le le uiˍ la mvuh la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu a yiˇ te chehˇ ve, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kiˬ caˬ ka maꞈ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kiˬ caˬ ka, awˬ kaˍ awˬ nu ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ htawˆ hkanˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ ve awˬ pon te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw te peuˬ-aˉ k'o peuˬ-aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw yeˬ k'ai tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi htaꞈ a shu yawˇ laꞈ shawˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e le, cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Sunday school ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw mawˇ kaꞈ leh yaˇ nehˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hpoˆ meuˇ-a ve kaꞈ hk'e yoˬ hehˉ. K'oˆ tuˬ yoˬ le. Maˇ k'oˆ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve liꞈ henˇ laˬ ve cawˬ le, liꞈ henˇ tawˆ la ve, maˇ awˬ ve liꞈ henˇ tawˆ la ve. ระดับปริญญา ปริญญาเอก ปริญญาตรี ปริญญาโท i-oˬ kaꞈ oˇ hk'e le hk'aw ngaˬ hui ca chehˇ ve. Maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ ve ม.6 ca peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ ป.6 ca peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ ม.3 ca peuˬ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh na nyi gaˇ ve, nawˬ liꞈ henˇ yoˬ, liꞈ chi ma henˇ-a ve teˇ hkui nawˬ tawˆ la leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a le. Liꞈ chi ma ma henˇ laˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yehˇ mawˬ le, maˇ g'a yehˇ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve chi liꞈ maˇ g'a henˇ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ yehˇ chehˇ ve, k'awꞈ te chehˇ ve cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh liꞈ henˇ chehˇ ve, liꞈ henˇ yehˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hpehꞈ la tcuh leh g'aˇ hteꞈ liꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cehˬ cehˬ maˇ g'a yehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ law k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ g'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ suh peuˬ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh peuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ geh kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve liꞈ hpu henˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ ve chi awˬ zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ le, maˇ k'ai gaˇ. te bawˬ jaˇ, maˇ k'ai maˇ hpehꞈ leh awˬ ceˇ caˬ tawˆ maw aˉ piˇ a te ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. A yiˇ yuˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ maˇ na g'a sheˍ ve, ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ ve kanˉ ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Taˇ dawˇ yaꞈ. Saˍ laꞈ ve kanˉ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a hiˉ shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ tawˆ la leh pehˬ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ oˇ hk'e te law k'o, shu oˇ hk'e le ve maˇ ga jaw, oˇ hk'e le maˇ kaˇ jaw, oˇ hk'e le maˇ shiˍ sheˍ ve a shiˍ a laˇ k'o, awˬ chi hk'e-o laˇ k'oˆ leh, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ hpehꞈ la leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve uiˍ la heh la g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi saˍ laꞈ ve kanˉ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ dawˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ hto maˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ-aw le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ taˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o le, ceˇ ha iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law ceˇ vaˬ le, oˇ, iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law ceˇ vaˬ k'oˆ ve chi, nawˬ na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'o mawˬ daꞈ k'o k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ teˇ dawˇ iˉ kaˆ htoꞈ jaˇ law vaˬ le k'oˆ ve k'o, shu k'oˆ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ heˆ. Hk'e k'o a maˇ te k'oˆ ve leh, k'oˆ gaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o hk'e leh mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ca htoꞈ e k'oˆ ve chi teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ deˇ ve, nawˬ hk'a nawˬ k'oˆ puiˉ k'oˆ yaꞈ ma te chaw ca k'oˆ ve le hk'e k'awꞈ la ve. Dawˇ a nyi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te laˇ ve peˬ laˇ pa laˇ ve awˬ ceuˬ chi a yuˬ leh k'oˆ daꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, uiˍ la heh la tuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ law k'o kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teh ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ hk'aˇ teˇ tawˆ la leh uˉ peunˍ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ k'o, a laˬ taˍ meuˇ maˇ cawˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ, Liꞈ hpu hiˉ a leh bon kanˉ te chehˇ ve, a laˬ taˍ meuˇ maˇ cawˬ sheˍ ve, Liꞈ hpu ca maˍ leh a lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh iˉ kaˆ tuˬ k'o iˉ kaˆ tuˬ ve pawˆ caˍ caˍ k'o pawˆ caˍ ca caˍ piˇ chehˇ ve cawˬ le. Te hpehꞈ ve chi ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ a ve k'oˆ leh chi hk'e k'ai. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e te ve a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uˉ peunˍ ve shuˍ shaꞈ leh hpiˇ ehˍ faiˍ paˍ haˉ cawˬ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi chaw la ve le. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shawˉ shawˉ shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca leh te tuˬ loˍ ve, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'o hk'e leh te gaˇ ve hk'e le tiˉ kaˇ te k'ai ve kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ moˍ tsuhꞈ cawˬ ve a pa taw leh. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ Liꞈ hpu ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta k'awꞈ uiˍ la tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi nyi sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ chi hiˉ-e ceh ca g'a ve le, mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ chi hiˉ-e ceh k'awꞈ g'a ve kaꞈ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw g'awˬ bawˆ keu g'awˬ bawˆ nehˆ daꞈ k'o, awˬ pon teˇ tiˉ nyi kaꞈ chehˇ sha chehˇ daꞈ maˇ g'a chehˇ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ hkui aˬ miˍ shiˍ ce loꞈ la naˍ, hk'aˬ htaˇ teˇ hkui naˆ shiˍ poˆ la naˍ, naˆ poˆ la naˍ dawˇ leh kawˆ jaˇ chehˇ ve. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw awˬ ha lehˬ a k'a shu hk'oˆ chehˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ cawˬ cawˇ ve chaw, yaꞈ nyi chi awˬ shu a kawˆ jaˇ ve hk'e le te leh mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hiˉ-e ceh k'awꞈ g'a ve a ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, uiˍ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ cawˇ ve, oˉ k'oˍ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'e le, mehˍ tu k'awꞈ maˇ heˆ le, awˬ to k'awꞈ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ sheˍ leh uiˍ la mvuh la ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui maˇ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e le, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Chi a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ le, yaꞈ nyi Sunday school htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˍ daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve chi nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu ca ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, shu hpaˍ maˇ ve shu diˇ keu laˇ ve, cuˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ hkanˍ ve le. Awˬ lawn k'o ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ htaꞈ hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ k'oˆ ve k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ loˍ-e, shu ka caˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh leh Liꞈ hpu henˇ la k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ ve mehˍ le dawˇ nyi tuˬ ve chi. Ngaˇ shaˍ meuꞈ a, pa kehˬ hk'e hk'a kuiˇ ve meuꞈ a k'oˆ law k'o, peu yaꞈ k'aw juˇ ve teˇ nyi nyi juˇ leh G'uiˬsha hk'awꞈ taˆ lawˬ yaꞈ hk'aˬ naˉ yuˇ k'ai kaꞈ peu ciˇ k'oˆ pfuhˇ leh hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ leh, geuꞈ nehˉ ka leh g'aˇ hteꞈ ca g'aˇ hteꞈ te ve le. G'a caˇ htaˇ gaˬ ve k'oˆ ve awˬ poˬ htoˇ maˇ suh kaꞈ hawˉ naˍ ve k'awꞈ k'awꞈ la k'o, te shiˉ shiˉ ve k'o yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ sha naˍ ve k'o, hk'e kaꞈ hk'e taw taw kaꞈ ngaˬ hui te ve mehˍ le. Pa kehˬ caˇ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ceh teˇ meh co hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te ve gaˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'ai leh ca henˇ caˇ tuˬ kaꞈ shu hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve mehˍ, na mui na leh shiˍ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le, maˇ laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ haˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, Sunday school yaˇ ehˉ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ cawˇ caˇ leh co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi g'aꞈ ca g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ho laˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh nawˬ hk'aw uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ taw piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a taˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi hpu ha hpu yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ kaꞈ te maˇ g'a, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ pon maˇ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ keu laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo chaꞈ chiˆ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ uˉ peunˍ leh kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, te shuˍ shaꞈ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la maˇ g'a, nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la maˇ g'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.